Wih, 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 mantul seruntul teman-teman. Wadidaw, tepat sekali di depan kita. Ada banyak sekali superhero. Wah, wah, wah. Tampaknya mereka sedang berjaga di area kereta api sini. Widih, coba lihat teman-teman. Ada Ultraman berwarna merah, ada Ultraman berwarna biru, ada Paman Thanos, ada Ultraman Z, ada Ultraman Horn, dan teman-temannya. Wih, sepertinya mereka sedang berjaga untuk berjaga-jaga ketika ada kecelakaan ya mungkin. Hehe. Widih, selain ada para superhero, di sini juga ternyata banyak sekali yang lainnya. Ada hewan-hewan, ada mobil, ada juga alat konstruksi teman-teman. Wadidaw, mantul seruntul. Hehe, mantap ya. Tapi sebelum lanjut, kakak mau minta dukungannya dengan cara like, comment, subscribe di channel kakak. Hehe, dan seperti apa keseruan kita hari ini? Ayo teman-teman, mari kita coba lihat satu persatu semua yang ada di sini dulu ya. Widih, pertama-tama mari kita lihat lokomotif kereta yang ada di sini. Wih, coba lihat yang ini teman-teman. Ada lokomotif kereta api MRT, ada lokomotif kereta api CC201, ada juga lokomotif kereta api ekspres. Wah, yang sedang membawa dua buah gerbong. Widih, ada kambing juga teman-teman. Kambing yang sedang bermain di pinggir rel kereta api sini ya. Wih, hihi, mantap sekali teman-teman. Wih, ayo sekarang kita coba lihat mobilnya. Wow, coba lihat teman-teman. Di sini ada satu buah mobil keren berwarna kuning merah. Hehe. Apakah teman-teman semua tahu jenis mobil apakah ini namanya? Iya, betul sekali. Ini adalah mobil derek alias mobil rescue vehicle teman-teman. Wih, di mobil ini biasa bertugas untuk menyelamatkan mobil-mobil yang mengalami insiden kecelakaan ya. Wih, mantap sekali. Kita coba letakkan di sini, kemudian kita lihat di belakangnya. Wah, kalau yang ini namanya mobil turbojet, mobil yang biasa bertugas untuk memadamkan api ya. Wih, tapi menggunakan tenaga angin untuk memadamkan apinya. Wih, mantul. Mantul seruntul. Hehe, kita coba letakkan di sini kembali teman-teman. Wih, ada alat konstruksi juga di sana. Ada eskavator, ada apa nih? Wih, ada kambing, ada air terjun, ada apa tuh? Wih, ada banyak sekali kumpulan hewan juga di sana. Wah, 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 mantul betul. Hei, oke, sekarang mari kita coba jalankan salah satu lokomotif kereta yang ada di sini. Wih, kita coba jalankan yang berwarna merah. Yang ekspres dulu ya. Wih, yang sedang membawa gerbong ini. Apakah teman-teman semua siap? Let's go. Waduh, waduh, mantul ya. Lokomotifnya sudah melaju sekarang. Wih, lanjut kita coba jalankan yang berwarna merah. Wih, kita coba jalankan. Tututut. Wow, lokomotifnya sudah berangkat nih teman-teman. Wah, dan langsung saja kita bagi tugas untuk para superhero ini. Wih, kita coba ratakan superhero berwarna merah. Dia adalah Ultraman Legend. Wih, kita coba tempatkan superhero-nya di sini. Wih, kita biarkan dia berjaga di sebelah sini ya. Kemudian kita letakkan superhero yang sangat besar. Kita letakkan Ultraman Horn di sana. Kemudian kita coba ambil Ultraman Mebius di sebelah sini dan kita letakkan Ultraman Z alias Ultraman Zero di sebelah sini. Kita biarkan mereka berjaga. Wih, berjaga-jaga, siapa tahu ada kecelakaan ya. Wih, sedangkan yang berwarna ungu ini dia adalah Paman Thanos. Wih, siapa nih dari teman-teman semua yang sudah kenal dengan Paman Thanos? Hehe, dia adalah musuhnya para superhero di Avengers ya. Wadidaw, kepalanya pelontos, namun dia memiliki kekuatan yang sangat dahsyat. Wah, dia sepertinya siap mengacau di sini ya. Wah, untung saja di sini sudah ada 5 orang superhero yang sudah berjaga teman-teman. Widih, mereka sudah berjaga ketika ada kekacauan. Wah,
Wah, akan kuhancurkan mereka. Wah, akan kuhancurkan semua kereta yang ada di sini. Wah, hai. Kau tidak boleh seperti itu, Thanos. Wih, hehe, terjadi pertengkaran antara Paman Thanos dengan Ultraman Horn ya. Wih, tampaknya Thanos ini siap mengacau di sini. Ah, memangnya kenapa? Aku tidak boleh mengacau di sini, Ultraman Horn. Karena engkau penyebar kejahatan di muka bumi. Jadi kami harus menghentikan dirimu. Wadidaw. Tampaknya setelah Paman Thanos ini siap mengacau di sini, teman-teman. Wih, bagaimana kalau kita buat pelajaran ya untuk si Paman Thanos? Wih, kita coba letakkan si Paman Thanos di sini. Kita biarkan si Paman Thanos tertabrak kereta ya. Wih, sebagai pelajaran untuk dia karena siap mengacau katanya. Wah, kita saksikan. Tuar, wadidaw. Akhirnya si Paman Thanos mendapatkan pelajaran, teman-teman. Widih, dia tertabrak kereta api akibat dia mau mengacau. Wah, wah, wah. Tapi kasihan juga ya. Keretanya langsung berhenti. Hehe. Akibat menabrak Paman Thanos. Wih, let's go lagi. Kita jalankan kembali lokomotifnya. Lalu kita lihat apakah si Paman Thanos sudah berhenti melakukan kejahatan. Mari kita dengarkan. Wih, hehe. Wah, kurang ajar kau. Ultraman Horn, engkau memberiku pelajaran dengan menabrakkan aku dengan kereta api. Hahaha. Wih, tampaknya si Paman Thanos masih ingin melakukan kejahatan, teman-teman. Widih. Ayo kita buat lagi pelajaran untuk si Paman Thanos. Widih, mantul sekali. Hehehe. Mantap nih, teman-teman. Ayo kita jalankan lagi keretanya dulu supaya lebih seru. Wih, tampaknya gerbongnya copot-copot nih, teman-teman. Wih, sering copot akibat menabrak Paman Thanos tadi ya. Widih, kita matikan dulu lokomotif kereta berwarna merah. Lanjut kita nyalakan lagi yang berwarna hitam. Wih, apakah teman-teman semua sudah siap lagi untuk menyaksikan perjalanan naik kereta? Let's go. Wah, lokomotifnya sudah melaju lagi. Mari kita lanjutkan perjalanan lokomotif kereta api CC201-nya. Let's go, teman-teman. Hehe. Wih. Wah, kita harus memberi pelajaran kepada si Paman Thanos karena dia sangat jahat sekali. Dia mau mencoba mengacau di bumi ini. Wah, benar sekali. Engkau benar sekali, Ultraman Mebius. Wah, kita harus memberikan pelajaran kepada si Paman Thanos. Wih, tampaknya si Ultraman Mebius dan Ultraman Horn berencana untuk memberi pelajaran juga untuk si Paman Thanos lagi. Widih, kita coba letakkan di sana. Lalu kita dengarkan percakapan Ultraman Horn dengan Ultraman Z. Wih, aku setuju, Ultraman Horn. Ayo kita buat pelajaran untuk si Paman Thanos yang botak ini. Wadidaw, tampaknya Ultraman Z pun menyetujui ya bahwa si Paman Thanos harus diberi pelajaran. Hehehe. Kemudian datang si Ultraman Z, Ultraman Legend. Wah, kalian tidak boleh memberi pelajaran kepada si Paman Thanos karena meskipun dia jahat, dia teman kita. Wih, hehe. Tampaknya Ultraman Legend tidak setuju kalau si Paman Thanos diberi pelajaran. Wadidaw. Karena Ultraman Legend adalah Ultraman alias dewanya para Ultra, maka semua Ultraman yang ada di sini setuju ya bahwa si Paman Thanos tidak boleh diberi pelajaran. Wih. Daripada diberi pelajaran dengan ditabrakan dengan kereta api, lebih baik si Paman Thanos kita beri pelajaran dengan menggembala kambing. Bagaimana? Apa kalian setuju? Ide yang sangat bagus. Wih, tampaknya semua Ultraman setuju kalau si Paman Thanos diberi pelajaran dengan cara menggembala kambing. Hehehe. Oke. Hey, Thanos, kau harus menggembala kambing sebagai hukumanmu atas kejahatan yang kamu lakukan. Wih, tampaknya si Paman Thanos, baiklah, aku siap menggembala kambing. Hehe, tampaknya si Paman Thanos siap untuk menggembala kambing. Widih. Akhirnya mereka semua sepakat untuk membiarkan si Paman Thanos menggembala kambing. Wih, bagaimana teman-teman? Seru sekali bukan? Wih, mendengarkan percakapan mereka. Hehe. Oke, jadi ini pelajaran untuk kita semua ya. Jadi kalian tidak boleh nakal. Wih, terutama
kepada teman-teman kalian. Wih, seru. Bagaimana? Seru sekali ceritanya bukan? Jika teman-teman semua suka dengan ceritanya, jangan lupa like, comment, subscribe ya. Sampai jumpa di video kita berikutnya. Dadah!